Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi teman-teman. Cuaca hujan terus teman-teman. Nyari tempat mancing susah betul. Ya jalan keluarnya tetap kembali ke sini. Mancing nila lagi teman-teman. Teman-teman, semoga teman-teman selalu keadaan sehat ya. Kalaupun ada yang lagi sakit, mudah-mudahan sakitnya cepat disembuhkan. Mari teman-teman, temani saya mancing ikan nila. Yuk kita mulai. Saya pakai umpan udang teman-teman. Begini masangnya. Kita banyak teman. Spotnya sejuta umat. Bismillahirrahmanirrahim. Bah, njaluk lawe. Kita juga pakai yang pelampung. Ini pelampung. Jangan lupa bakar menyan. Langsung coba teman-teman. Strike pertama 3 jari. Dapat lagi teman-teman. Ini dimakan. Ini juga dimakan teman-teman. Wah. Wah. Lihat teman-teman. Bingung ini kayak apa ini, ya? Om. Ini mau ada ngambil. Kita. Ya, baru nanti saya nggak lama kok. Enggak, saya dapat video pulang sudah. Ini kita nyebrang sini ambil. Ini satu udang, satu ikan. Iya.
Dapat lagi teman-teman. Dapat teman-teman. Dapat lagi teman-teman. Dapat ikan sekaligus dapat timah teman-teman. Mantap. Yang satu belum di nganu, dapat lagi. Aduh. Lumayan teman-teman. Mantap teman-teman, luar biasa. Nila merah, ekor merah babon, jos. Baik teman-teman, karena sudah cukup dapat banyak, sekian dulu mancing saya. Terima kasih yang sudah menonton. Sampai ketemu video saya berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini depannya teman-teman sudah cukup. Ada babonnya juga teman-teman. Mantap. Terima kasih teman-teman. Dadah.